Ula d kemmini connecti deg lkunt-iw, neɣ? Ha kan a tamcumt, ha. A yemma, ma tebɣiḍ ad m-fetḥeɣ un compte Facebook. Yettma ala ayen i yi-ixuṣṣen. Twalaḍ xalti Wrida, tesɛa Facebook. Meqqar ad tqeṣṣreḍ yid-s. Am tessenteḍ ciṭuḥ becmummeḥ, twalaḍ nettat tezga teḍsa. Wrida-nneɣ, xalti-m. Amek akka-agi? Zzi kan. Zzi, zzi-d ad waliɣ. Voilà. Dehbiya Cennan. Le mot de passe yeshel, ad txedmeḍ kan A B C D E F G. Ur m-yetteɛraq ara. D ayen isehlen. Ok? Tin d weltma, yak d Wrida. Amek i d-tekcem ar dagi? A Wrida. Amek telliḍ? Ur kem-yuɣ wara? Ad kemm ay akka a Dehbi. Wellah ar d taɣect-iw ad helkeɣ. Ad tuɣaleḍ tura ad tjellebeḍ ɣef direct-inu n Facebook ula d kemm. Ay ttbeggi.